Fáilte isteach. Seo an chéad cheann de shraith ina bhfuil acmhainní ar fáil do mhúinteoirí agus do scoileanna foilsithe ag AFRI faoi cheisteanna na timpeallachta, bithéagsúlacht agus ábhar cainte eile atá tábhachtach sa lá atá inniu ann. Agus seo an chéad cheann a rinneamar. Foilsithe ag AFRI freisin agus mar a fheiceann tú, seo pleananna ceachta so tugann sé seans do mhúinteoirí agus do na mic léinn ábhar cainte a phlé agus saghas an dóthain eolais ar fáil dóibh. So sa sraith seo tá 5 ábhar cainte le plé againn agus tá sé bunaithe ar ábhar cainte amháin, an Gorta Mór agus an bhithéagsúlacht. So an chéad cheann ná an Gorta Mór agus an Ghaeilge. Mar is eol dúinn, bhuail Gorta Mór an tír seo breis is 160 bliain ó shin agus cuireadh an ruaig ar cúpla mhilliún duine agus bhásaigh milliún duine eile. De bharr sin, tháinig athrú mór i saol agus meon na ndaoine in Éirinn agus sin an rud atáimid á phlé inniu, go háirithe an aistriú teanga a tháinig leis an Gorta Mór. Bhí formhór na ndaoine ag caint teanga amháin, Gaeilge, nó b'fhéidir Gaeilge agus Béarla, ach d'aistrigh an tír go hiomlán, beagnach, go tír, go teanga amháin, an Béarla. So an dara ábhar cainte ná Ní ceadmhach neamhshuim. Agus tá an teideal sin tógaithe as dán a scríobh an file mór le rá, Seán Ó Ríordáin. Agus sa dán seo déanann sé, léiríonn sé go bhfuil an teanga fite fuaite leis an timpeallacht. Agus deireann sé go bhfuil saghas gach anáil a tharraingímid, bíonn sé ag brath ar an dúlra. So ba mhaith liom b'fhéidir just cúpla líne a léamh as an dán sin. Níl áit, níl sruth, níl sceach, dá iargúlta iad, níl leac, bídís thuaidh, thoir, thiar nó theas. nár cheart dúinn machnamh ar a suíomh, le gean is le báíocht. Dá fhad uainn Afraic Theas, dá airde i gceallach, is cuid dínn iad ó cheart. Níl áit ar fud na cruinne nach ann a saolaíodh sinne. Agus ciallaíonn sé sin, agus is fiú é a phlé leis na páistí, na déagóirí, go bhfuilimid fite fuaite leis an dúlra agus is cuma má táimid inár gcónaí in Afraic nó in Éirinn, tá gach rud ceangailte le chéile agus go bhfuil gach planda agus gach ainmhí agus gach duine ag brath ar an timpeallacht céanna. So an chéad ábhar cainte eile ná amuigh faoin aer. Agus tá fealsúnaí darb ainm Michael Cronin agus scríobh sé leabhar faoin Ghaeilge agus an éiceolaíocht agus dúirt sé, agus chuaigh sé go mór i bhfeidhm orm féin mar shampla, agus is fiú é machnamh a dhéanamh air, go bhfuilimid uilig faoi dhianghlasáil ar feadh cuid mhaith dár saol. Téimid ón tigh go scoil, go hoibre, inár gcarrannaí, bímid ar an scáileán ar feadh cuid mhaith den lá agus go minic, ní minic a bhímid amuigh faoin aer. Agus is rud aisteach é a smaoineamh mar b'fhéidir 50 bliain ó shin, dá labhróimis leis ár seanmháthair agus ár seanathair, bheadh sé aisteach go leor smaoineamh ar shaol mar sin, mar bhí siad, bhí i bhfad níos mó béime ar an dúlra agus an saol amuigh faoin aer, agus sin saghas ábhar cainte eile atá le plé againn. Agus conas is féidir linn machnamh a dhéanamh air sin? Agus rud amháin, mar shampla, dialann. Má bhreacann tú síos ar feadh seachtaine an méid uaire, uair a chloig atá tú amuigh faoin aer agus an méid ama a chaitheann tú istigh, is rud scanrúil é i ndáiríre. So sin ábhar cainte eile. An ceathrú ábhar cainte ná. Cén chostas a chuirfimid ar an mbithéagsúlacht? So bithéagsúlacht, sin gach rud sa dúlra, muidinne ina measc, ach gach planda agus gach ainmhí agus aire agus aird a thabhairt orthu. So mar shampla, an féidir le pearsantacht a thabhairt don timpeallacht? In Ecuador, i Meiriceá Theas, i reifreann b'fhéidir 20 bliain ó shin, tuigeadh, tugadh saghas cearta daonna nó pearsantacht ar an timpeallacht agus anois nuair atá an rialtas ag déanamh aon chinneadh ná ag smaoineamh ar aon togra mór, aon tionscadal ollmhór sa tír, ba chóir dóibh machnamh a dhéanamh ó thaobh an dúlra agus an timpeallacht de, mar shampla. Agus bhí tuairisc an-thábhachtach ar fad scríobhaithe ag Dasgupta, fear as Cambridge i Sasana, faoin costas agus ag iarraidh saghas praghas a chur ar an mbithéagsúlacht. Agus is rud conspóideach é sin, praghas a chur ar na plandaí, praghas a chur ar an talamh agus rudaí mar sin. Ach sa réamhrá a scríobh Richard Attenborough, fear eile mór le rá maidir leis an dúlra agus an timpeallacht, dúirt sé go mba chóir dúinn smaoineamh gach uile anáil a tharraingímid, tá muidne ag brath ar an dúlra agus tá na hainmhí agus na plandaí uilig freisin ag brath ar an dúlra agus ar an timpeallacht chéanna. Agus sin tionchar nuair atáimid ag smaoineamh ar an todhchaí agus an forbairt, mar a déarfá, forbairt eacnamaíoch agus rudaí eile mar sin. Is ceist ollmhór é sa lá atá inniu ann toisc go bhfuil an athrú aeráide ag teannadh linn go sciobthaí. go hana-tapaidh ar fad agus is géarchéim ollmhór é agus is cúis imní ar go leor déagóirí agus muintir na tíre seo agus ar fud na cruinne. Agus an ábhar cainte deireanach ná Dialann an Nádúraí Óig. Agus tá an ceann seo bunaithe ar dhialann a scríobh Dara McAnulty, fear óg a bhain clú agus cáil amach air toisc gur scríobh sé an dialann seo, ina gcuireann sé béim ollmhór agus saghas, mar a deireann sé fhéin, is géarbhreathnóir é ar an dúlra. Agus tá sé seo ceangailte leis an ábhar cainte eile, an tríú cheann, ina bhíomar ag smaoineamh amuigh faoin aer. Tá sé dochreidte an méid ama a chaitheann sé amuigh faoin aer. Agus sa dialann seo léiríonn sé. Saghas, cuireann sé salm ar a tuismitheoirí ó am go chéile mar bíonn sé ag teitheadh ón teach ina aonar agus ag dul amach sa nádúr, sa dúlra agus ag léamh, ag scríobh, ag smaoineamh. Chomh maith leis sin, Greta Thunberg, sin bean, anois táimid uilig ag smaoineamh ar an saghas, na ráitis tromchúiseach agus trom a dheireann sí agus an tionchar atá aici ar dhéagóirí go háirithe sa lá atá inniu ann. So seo smaoineamh eile faoi dialann agus an féidir linn saghas dialann a choimeád agus athrú a dhéanamh inár meoin mar tá meon na ndaoine ag dul i dtreo amháin ach tá cúrsaí aeráide ag dul i dtreo eile agus ba chóir dúinn saghas athrú a dhéanamh sa saol agus na athrú sin, cén saghas athrú? An bhfuilimid in ann na athrú sin a dhéanamh agus cén chaoi a bhéas ar na athrú sin? Agus sin saghas toradh an modúil nó an phlé seo, an bhfuilimid in ann athrú a dhéanamh agus cén saghas athrú a bhéas i gceist? Agus tá freagracht ar gach uile dhuine, ní amháin ar an lucht pholaitiúil, ach chomh maith leis sin ar muintir na tíre seo agus brú a chur ó na fréamhacha thuas chuig na ceannairí mór agus an na daoine atá ag stiúrú polasaí eacnamaíoch na tíre seo. Gan amhras, le 2 bhliain nó b'fhéidir 3 bliana anuas, táimid uilig sáinnte isteach inár dtithe, inár bhfoirgnimh agus cúis mhaith leis mar bhíomar i lár na paindéime agus eagla ar go leor daoine agus gan a bheith cinnte céard a bhí os ár comhair amach. Anois go bhfuilimid b'fhéidir ag teacht ar ais chugainn féin, bheadh sé deas smaoineamh amuigh faoin aer, go bhfuilimid in ann b'fhéidir na ceachtanna seo a dhéanamh amuigh faoin aer. Na mic léinn a tharraingt amach as na seomraí ranga agus eiseamláir a dhéanamh leis na ceachtanna seo lena thaispeáint agus lena chinntiú go mbeidh na mic léinn féin in ann smaoineamh amuigh faoin aer.